機内は通路、化粧室を含め禁煙です。Smoking is strictly prohibited on this flight. 電波を発する状態の電子機器は使用できません。Use of any electronic devices that emit radio waves is prohibited. 電源を切るか機内モードなどに設定します。Please turn them off or set them to airplane mode. 緊急時は乗務員の指示に従ってください。In case of emergency, please follow our instructions. 酸素マスクが出てきたら強く引いて鼻と口に当てます。If oxygen masks appear, pull the mask toward you and place it firmly around your nose and mouth. ゴムバンドを頭にかけ長さを調節します。Place the band over your head and adjust. 衝撃に備える姿勢をとります。In the unlikely event of impact, take a protective brace position. 救命胴衣は座席下または横にあります。Your life vest is located under or beside your seat. 頭からかぶり留め具をかけしっかりと締めます。Put the life vest over your head, fasten the buckle, and tighten the strap. 非常口で引き手を引いて膨らませます。Pull the tab to inflate the life vest when exiting the aircraft. 膨らみが足りないときはチューブから息を吹き込みます。If necessary, blow into the tube to inflate the life vest. 前と後ろの非常口を確かめてください。Check the location of the emergency exits in front of and behind you. 脱出時に荷物は持たないでください。Leave your baggage when you evacuate. 荷物を持つと通路を塞ぎます。Carrying baggage will block the aisle. 荷物やハイヒールでスライドが破れ使えなくなる恐れがあります。Baggage and high-heeled shoes may damage the slide. 脱出時の正しい姿勢です。両手を伸ばして前傾を意識し必ず着地点を見て滑ります。When sliding down, stretch forward your arms, incline your body forward, and look at the landing point. スライド下での援助をお願いします。We will ask you to assist other passengers after sliding down. すぐに飛行機から離れます。Move quickly away from the aircraft. 安全のしおりもご覧ください。Please review the safety instructions leaflet. どうぞごゆっくりお過ごしください。We wish you a pleasant flight. ただいま非常用設備についてご案内いたしましたが、酸素マスクが出てきた際にはご自身のマスクを外し、酸素マスクを直接鼻と口に当ててください。
します。まもなく離陸いたします。シートベルトをもう一度お確かめください。また座席の背もたれ、テーブル、足置きを元の位置にお戻しください。ベルトサイン点灯中はお膝の上のお子様をしっかりとお抱きください。 Attention all passengers. We will be taking off shortly. Please make sure that your seatbelt is securely fastened. Also, please return your seat back, table, and footrest to their original positions. Please hold your baby while the seatbelt sign is on. Thank you.